بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, yo Allah waɗu jam e kisiyee dow salaaji mooɗon. Haray ɗon geli ɗi du'aaji men ɗi sakkitiɗen waɗde ɗoo ɗiɗi, ko yowondiri e sonnaajo wonɗo jibinde toragol makko Allah, yo Allaahu on newinan mo jibingol ngol. Haray en foduno en waɗay kadi du'aa mo sonnaajo on janngata ila ɲande o sowi, o anndi o sowike haa ɲande o jibini. Haray non oo du'aa, banndiraaɓe tedduɓe, si en firii oo du'aa, en ndaaray tawen gooto kala e meɗen no hatonjini janngugol oo. Foti no sowi, foti sowaaki. Foti no jomba, foti jombaaka. Tentinii non si ootin sowike, o anndii wondema o sowike. Sabuna firo oo du'aa, wallahi no labaa, no mawni. Si Allah jaabinanii ootin, haray ɓiɗɗo makko on, ko ɗun waɗi haray so yii hiɗen maapoo fii ɲanne, fii gere maa ko nantata e ɗun. Ko sifa ɗii du'aaji woni en alaa wattande hilla law, law, law. Wattana hilla e majji fewndo saa'i majji. Fewndo ooti sowi jannga ɗi. Si Allah subhanahu wa ta'ala on jaabinanii ootin, ɓiɗɗo makko on o wonay tun neɗɗo cadrejo, neɗɗo kelɗuɗo, neɗɗo mo goɗɗo waawanaa hay huunde. Ko ɗun waɗi ɓe attitiiɓe kamɓe, hari goɗɗo waawanaa ɓe hay huunde, ko ko iwri ka Allah tun. Ko enen maapudi ɲanne e gere e gordo gardaare, e boneeji e poco paca. Haray, inchallahu, janngen mo, on tuma firen mo, on ndaaray tawon gooto kala no hatonjini e o. Haray, wa billahi tawfiq. Du'aa'u alhaamil. اللهم إني أستودعك جنيني الذي في رحمي فرده إلي عند مولده مردا سالما معافى من كل شر وكل مرض وكل أذى. Si yiltitike ɗoo, no wi'ee kadi وكل مرض وكل أذى. Ko wotin firi ɗon woo na ella e muuɗum. Yani kon ko o masi ɗon woo, haray inchallah ella wonataa e muuɗum. Haray firen mo, inchallahu, yani puusen seeɗa phonétique on. Ɓaandi phonétique on hino suuɗii ɗoo. Haray musiɓɓe julɓe, oo du'aa no labaa. Allahumma, yaa an Allah, mi torike ma. Innii no min oo neɗɗo sowiiɗo, min oo korɗo maa sowiiɗo. Ɓay neɗɗo fow, gorko e debbo, ko jeyaa ɗun wonande Allah subhanahu wa ta'ala. Astawdi'uka, mi halfinii ma. Jinniini, ku'un poƴƴalun. Anndi wonaali taw boobo. Ka foƴƴi ɗo net, ka toɓɓere nden wonɗo net. Alladhi kun fii rahimi wonkun ka nder reedu an. Fii rahimi wonkun ka nder l'utérus an. Faruddahu ilayya. Mi torike ma jonnitan ku'un. Inda mawlidihi, saanga kun jibinaa, saanga nde kun jibinee, maraddan jonnitannde, saaliman hisunde e kala ella e kala mankannde, mu'aafan dandaakun min kulli sharrin immorde e kala bone. Masha Allah. Kala bone. لفظ من ألفاظ العموم. وكل مرض, dandaakun immorde e kala nawnaare. وكل أذى, dandaakun kala lorra, kala tampere, kala tuundi, kala ko alaa hay huunde e boneeji aduna, lorraaji aduna ko o du'a moftaa. Haray a torike Allah yo Allah dande. Ko ɗum waɗi mi yeetike en ndeya ñande, ko waɗi enen kamɓe aditinooɓe ɓen, salafuna saleh, hari ɓe alaa opitooji njani. Ko ɗii du'aaji ɓe golliraynoo. Donc on anndi o du'a ɗoo no wondi hay e lekki, c'est-à-dire himo jogii hay ordonnance. وكل مرض, kala nawnaare. وكل أذى, kala lorra. Maa ɗum وكل مرض, kala nawnaare. وكل أذى, kala lorra, kala tampere. Donc haray, machallah, o du'a no labaa. Jooni mi ƴawna juste, holla en phonétique on, inchallah. Voilà, o yii ɗoo phonétique on, aray ko اللهم إني أستودعك، أستودعك. O anndi ko ɗum waɗi ka phonétique, haray prononciation ji ɗin ka arabu haray nandata. جنيني الذي في رحمي، فرده إلي عند مولده. Anndi ɗoo ko عند مولده. مردا سالما معافى من كل شر وكل مرض وكل أذى. Hiɗe waawnoo kadi wiide ɗoo كل، كل مرض وكل أذى. Fow no selli. Inchallah, بارك الله فيكم، شكرا جزيلا. Haray bonne chance, haray sonnaaɓe wakkile, بارك الله فيكم, yo Allahu dandu on, dandana on ko woni kon ka teegeeji mon, reenan on, reenta on e muɗum kadi. وصلى الله على نبينا محمد وسلم.